Dyzio marzyciel. Położył się Dyzio na łące. Przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie, jak leżę, na tej murawie świeżej. Wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł. Był to wiersz Juliana Tuwima. Dyzio marzyciel.